hello my people hmm. this one a breaking news o oh. our former provost marshal of the nigerian army hedquarters major general assan amed they don kpy am o oh. they don kpy am for abujah them mother on thursday night for abg area of the nation capital where them com kibnap yi sister safina amed who oh, them con mistake they con think say na yi wife he

common for where the thing for happen kon rush am go hospital for abuja. Mm. and we just dey hear say dem still make dis man director for di army headquarters for abuja. onukono wa ọdis one dey happun o. my pipu abeg munna no forget to suscribe and hit dat bell in case we get ogbonge story like dis book we dey give you sharp sharp you know who need to read am all you need to do na just to lis ten to us.